dusanzwe dufise nyene icubahiro mukuru w'igihugu asanzwe ari umugenzi w'ugwaruka nawe urugwaruka rw'abaririmbyi bamwe bitabanye wa rumogi murabona yuko mwatanguye kuvuga muti yatwarageze ko duserukira umwene igihugu mbega kubona dufise nyene icubahiro ari umujama w'ugwaruka murabona ko ugwaruka ruhagurutse nkawe ushobora kugira ijambo nkuko nyene icubahiro yaruhaye amahirwe egome ahubwo cyane cyane ndanamushimiye cyane nyene icubahiro mukuru w'igihugu cyiza cy'u Burundi kubera yaranyensipiye cyane niwe situ narakurikirana speech ziwe nkabona ukuntu yagerageza kuduha confidence tukiyemere dukure mu bwoba kuko benshi no kwicana hamwe n'umukuru w'igihugu cyari kibazo nugira ngo bavuge ijambo ari kumwe n'umukuru w'igihugu yacajugumira ariko ubu yadukuye mu bwa bwoba atwereke yuko ahari ahubwo na hatwe twebwe mu myaka iza ikindi naco bifanye n'ukuntu nabona agerageza kuinvesta kuri jeunesse umwanya wiwe niki niyo nageze igenda yumviye ndavuga ati mutama hari nomero ariko aragerageza kurondera izi mu kibuga ikine ariko yo ntirabona bivanye n'ubwoba yatewe kuva kera kubera abajene bakuze babwirwa politiciens bakunda kutubwira ko turi Burundi bwejo sasa ukaje usanga urafise abana hari abajene bafise ibibondo bacha bimvira none ari Burundi bwejo ico kibondo ciwe gica ki Burundi bwajyari bwejo handi so uko yakuye mu bwoba kutweka ko turi Burundi bw'uyu munsi so biri mu bintu byatumye mvuga uti yo arakeneye umukinyi sasa akinana akaguti pedi kinuku ukajya gukina mpeti ari ibintu nk'ibi mbewe bitahura gute mva peti bagenzawe ewane nuku je nico kabisa ya ahubwo Imana mwezagire cyane kuko iyo esprit niyo yatumye nanje ngira n'ikizere cyane